Jangan gitu-gitu banget, ngapa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo Mas Bro dan Basis sahabat Dodi Satria. Nah, di kesempatan ini saya mau berbagi tips ataupun cara, yakni untuk mengatasi masalah yang hari ini musim lagi kurang bagus ya, pancaroba. Jadi yang punya masalah dengan batuk ataupun tenggorokan gatal, dan Anda nanti bisa coba tips ini. Nah, ini Mas Bro dan Mbak Sis adalah tebu hitam atau biasa disebut dengan tebu wolung. Tebu hitam ini atau tebu wolung, dia yang daunnya juga berwarna hitam atau berwarna merah. Kalau dia tebu yang biasa itu dia walaupun hitam tapi daunnya dia hijau. Jadi di sini kita menggunakan tebu yang daunnya hitam. Cukup satu ruas seperti ini penggunaannya, tapi sebelum kita konsumsi caranya adalah kita potong ya antara ruas pertama dengan ruas berikutnya di tengah-tengah ini. Kemudian ini tebu wulungnya kita panggang ya di atas kompor, baik boleh kompor gas ataupun kompor biasa boleh. Nah, ini kita nanti bolak-balik kurang lebihnya sekitar 5 menit. Jadi jangan terlalu lama juga, cukup 5 menit saja. Nah, kalau sudah 5 menit, ini apinya kita matikan. Lalu kita biarkan terlebih dahulu hingga hangat. Lalu nanti sesudah hangat, ini kulitnya kita kupas. Jadi tinggal kita makan seperti kita makan tebu biasa. Jalankan ini kalau bisa sesudah makan boleh, sebelum makan juga boleh. Dan sehari dijalankan 3 kali, pagi, siang, dan sore atau malam. Semoga tipsnya bermanfaat untuk Anda yang memerlukan.